Kesian, kesian. Semuanya, jangan lupa di-like, comment, dan subscribe, dan dibunyikan juga loncengnya di YouTube Bali Terkini. Terima kasih. Bunyi teleponnya. Nih, angkat, angkat, ya, angkat. Nih, nih. Halo? Misi buyung ada. Maksudnya? Ayamnya, ayam. Sing balik, sing balik. Udah teng AA-nya mau. Udah leket. Oh. Langsung, langsung, langsung. Ternyata cantik. Apa artinya, Bi? I love you, sayang. Artinya? I love you so much. Ah, yes! Lele makan temuati. Artinya? Lala lele. Ada tongkang tuh temboknya. Artinya? Lah, betul itu ya, Jo. Artinya? Itu tongkang menyalami pokoknya. Itu di sana. Ada tongkang tuh temboknya. Kuat, kuat, kuat. Ini. Udah pegang penyalaan bokeh. Nih, untuk. Haji, Haji, Haji. Apa? Ini, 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 ini. Ini sam. Mau masih mani ya. Mas, ini sini sensor ya. Ini muat. Sensor kali. Cakrawala. Langsung jengok deh. Mai apa, Pok? Mai apa, Pok? Pok, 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 Pok. Sing deh. Wah, kulun! Wah, kulun paduka Betara Hyang Hyang Widi. Wah, kulun bawa paduka paripasanak rencang-rencang dengan paduka Betara. Aduh, lagi. Ireng sananing bala wacang ini dengan paduka Betara. Sang Buta Kala Buta Kali puangan itu. Anu marikanang natar paduka Betara marikanang jagat kandung yang. Enak-enak Ida Paduka dateng. Iki pepatih Paduka Betara mangaran Prabu Cangkem nika. Rayu, hanya memang rencang-rencang Paduka Betara. Sampun macina pada rencang-rencang Paduka Betara. Sida turun napak siti jarang ini cakalaning ras. Lah, adanya nama ki. Anu minakadi padukulan Paduka Betara Hyang Widi. Indang prasana rencang-rencang Paduka Betara. Enak begitu nadah saja nih. Pinaka laban, pinaka panyomian puinganika kaya mangkin. Enak begitu nadah. Oh, sakita nadah enak begitu pamulih. Pamulih kita marikanang kedatuan tu. Aja kita nyengkala-nyengkala di kaling manusan ida marikanang jagat katu. Wangun suraja karya. Mugi-mugi sida. Labda karya, sida karya yang jan manusan ida. Enak kita nadah saja nira. Bos kita tidak enak kita pamulih. Wah, pakulun Paduka Betara Hyang Iswara Dewa. Panugrahan Paduka Betara marikanang rancang Paduka Betara. Petak sané rancang-rancang iring-iring Paduka Betara. Enak begitu dateng merangké mingkiri. Murah cupak wipraya nyomia puinganika. Aja kita nyengkala-nyengkala di kalang manusa dira. Marikanang jagat katung. Tatkalaning nuangun swaraja karya. Disarane sampun puput wanangun swaraja karya. Mugi-mugi sida. Gemah ripah, loh jinawi. Kerta raharja yadnyan Paduka Betara. Marikanang panjak-panjak Paduka Betara marikanang jagat katung kaya mangkin. Enak kita nadah saja nira. Oh, kita nadah saja enak kita pamulih. Pakulun Paduka Betara Hyang Ibrahim. Wajin murah cupak kaya mangkin. Apa sampun puput juga. Yang murah cupak. Pakulun Paduka Betara Ratu Niang Sakti. Pakulun Paduka Betara Ratu Niang Ningsih. Sampun sida ngadeg Paduka Betara marikanang kayangan. Kalih Paduka Betara Ratu Nini Paduka Ratu. Terus sadaya mangke sampun minakadi puput raja. Rayo, anyomia pesan rencang-rencang Paduka Betara marikanang matan Paduka Betara. Pura sadaya mangke, pura cupak wipraya mamuit, mamuit marikanang kayangan lasangka. Ah. Nggih, nggih, sané wau. Pangtian béda panugrahan aji kapining Ni Lantang. Pangtian Ni Lantang pinaka sang paku sepeti. Dong gadaning suba anak buka kola. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.